dan ho hi ka hethem poi. Ti ding he u na khang hoi lai. Lungtup sa molso jou louva, tol thing pah bang na mol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jang le chun. Na sing sung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon te hin ve un. Sing sung mite se lungmit in ahung lang e. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun na jo, jai tha pat bang a nem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jang le chun. Na sing sung mi gol le pai te, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon te hin ve un. Na dam lai a na kitepna na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang a da. Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jang le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon te hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ka jang le chun. Na sing sung mi gol le pai ten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon te hin ve un. kikhenna umlou. Chu a kimuto gingchan ka lhau e, ka lhau e. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin kol ni lou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna umlou, sepna nitin in eijui, kiging un, kiging un. Nikhat kipah in nop la sa jongleng, lili pa a mol bangin a mol e, a mol e. Kikhen diu hi leiset a ngui e, gam le go a ngui jou tai, che tan gol, che tan gol. Van gam nom a chun kikhenna umlou, chu a kimuto gingchan ka lhau e, ka lhau e. Chu a kimuto gingchan ka lhau e, ka lhau e. Tuni chun na chapang ne. Lungmong mon lhang tin ka chon e. Lungmonna a um poi leiset a. O ka chennau gam dalhang king che tange, kap kit talou ding. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile ta. Uiva bangin ka leng thei leng, leng tange thangvan sang lam jonin. Calvary lhang thing cross chunga ga chung e, ga tou jing tange. O ka gam ngai chu, pahcha hoi ina bom e. Mi genthei keima lenna ding chu, Lal na pahhoi gam ngai ka kile. Kilhum ngai lou Zion khopi. Ngai in ka mau ka kap sun ni tin in. Pon loupi sil in leng in lhatsate. Kei dia jong mun umna chu gam a chun. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Ahoina sei jou lou gam chu. Thisan in ahung tai zalenna gam. Ka lhagao chu gam nom chu hol in lang. Leiset gam hi chu kit tei ding ahi. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Lungdei lhatdam te lenna mun. Lhung thei lou ka dip dam e lhandam pu. Nei sil theng in lhagao in nei pui in. Lal lungnem gam hoi chu ka ngai ngei e. Ka ngai tate, ka ngai tate. Amun loupi hoina jouse sangin, lungset pa Lal Christa mel dei um chu. Mu ka nom ka lungkham banna dingin. Nilhum ngai lou Zion khopi. Happy hile. Tuni kin gunte, ramte ho pan thei dinga, damna phat phai piu Pa Pathen thangvahna kahin pen. Usana kin gun, amun Matijang, anikho 28 July 2025, Monday. Aphat 1 PM. 1 PM ana kitin, guju jin. Lemchang thei lou jin, neokhat chu ahung vai gei jep tai. Conductor hi Satpu keima kahung hitan, phat pat taona, Pa Ngamlet, Vice Chairman TSIK, General Headquarter ahin. Limna le keynote sei ding Pa Letphalun Chairman, TSIK, Chief of Kitmunnom ahin. Abana thiten sungphat khatna, Late Pa Tinkhothang, Haokip insung mite. Anina, Late Pa Seikhogin, Haokip insung mite. Chule athumna, Golhang Lingo Ho, Singsit insung mite. Chubana limna, lhamonna thusei, Pastor Ngamgoi KBC, Pastor Gambi number 24, 24, houlimna. Pa Thangjang, Chief of Tuinom. Phat ong, short speech hung kihong ding ahin, phat mang nung na kiging u hitin. Vote of thanks, Pa Holkhomang, Chief of Haipijang. Phat khat na len kong taona, Pa Jampu, Head Deacon, Khotul Houbung, KBC Houbung ahin. Hichu tuni kimanchahna diu ahin, late Pa Thinkhothang insung mite, Pa Seikhogen insung mite, chule late Gollhang Lengao Singsit insung mite, hilanga, stage langa hi, langa hung toudoh dingin hetsahna kahin nei. A insung mite ho jouse chu, hung kalsong ho jouse hilanga nei hung toupeh diuvin temna le ngehna kahin nei. Hung kalsong ho jouse, tunia kin kigonpi, insung mite ho jouse chu, langa hithei le langa hung toupeh diuvin, Pakai min temna kahin nei. Tun program na pan u hitin, phat patna tao ding, taona imanpi diu Pa Ngamlet. Tao te Pathen geldoh uvin. Kakipah uve Pakai Pathen. Nachate thumna le taona nangai a, nang sunga damna hinna neipeh uva khosung mi, anggam kon ho hijeng uleng, aphatcha nang kabel thei jiuvin loupina kapeuvin. Hallelujah, nangma kahin thangvah uve. Pakai, kasopite Israel a um hon, hitobang husa setvetna, kilhamonna ding, akate kapin, anuite nuipin ta, program Tutel Sing insunga ahin bol jiuvin, avelin kipa thusei nangma kathangvah kit uve. Tun jong nangman nakhutna kingamkai bouve. Ipi jongle ka program teu hi apat apat ajo chan geiya nangman neihin panpi uva, ijakai nakhutna kangap kit u hi. Mihem kahiuvin, kanung kama ding kakihet pouvin, kakithei pouvin. Ipi chu, ipi chu hijongle, nakhutna kingamkai jiuvin, apat apat ajo chan geiya nangma lhagao in neiumpi uva neihin panpi diuvin, athisan thengtah le mantamtah in charong eingailu pen u ihuhhingpu Nazareth Jesu Christa mina kathum u ahi. Amen. Kipa umin. Program ban in che kit u hitin, limna le keynote, Pa Letkhulun, Chairman, TSIK General Headquarter. Tuni nikho, phat pha le phat hoitah, chule Jesu mel hoitah, Kho mel hoitah eimusah uva Pathen chu thangvah in umhen lang. Tuni nikho hi thi ni man ni phat masan program hon che ta jongle, tuni kho hi u le nao, chule Israel langa um ho ngailutna le khotona jal a tuna hi hichea hi ikikhop u ahin. Chukit le hiche khosunga khotol haosa ahin, chule ama government a colleague ho ahin, chule houbung lamkai ho ahin, youth club ho ahin, nu le pa te ahin, nungah gollhang, u le nao dang dang, chule tuni nikho a TSIK General Headquarter a advisor U Thangliang, Tuinom Haosapu, chule TSIK member hung ho jouse, amasan kajanau le kaliamnau salam kahin bol e. Hiva hin kajan mang ham, katah ham ti hi lungthim ngaitona lentah in um. Tuni chan geiya hi naote ho hi, chate ho hi, hiti dinga hi kigel lou ahi. He Pa, keiho Israel a um kahiuvin, nangho hilanga KLCB insung kiloikhom TSIK ho mopohna kahin pe nom uve, ahin ti. Ipi chungchang thu hitam tia le, Thinkhothang ahin, anaote ni ahi. Hichengse chu Israel a um nasopi ho kakihouvin, usa, nakhat kinei henlang, chule, u lamkai henle, kakhat kisilpi le, panti tin kakihouve. Hiche chu TSIK mopohna, thilsatna, kahin sei ding ahi. Kanom pole kiti thei lou. Ahivanga chu, ilungthim a chu, ilom ma keiho in hiche kin hi kalah jeng diu ham ti chu kingaitona aume. Ahile, amahon jong alou thei lou a nangho chu, langkhat a chu insung mi le kile thil chu ahin, u le nao jouse kikihouva, hiche pha kisa a nangho kona kanei lou ahi ati. Chule apha jenge ti chu ahi. TSIK insung mi se, emergency. Tarik hi ahile, kitoukhom emergency meeting nei diu ahi ti chu. Thupina kinei in, Information Secretary kipen, ama pun chun hetsahna le committee ho koukhomna ikinei, keima in kakihouvin. Chutia le, asum apai hung lou lai ahi ti chu, ti lai sei thei pouvin. Asum apai hung teng le, khatvei toukhom hung te, kati kit. Katoukhom kit uve. Tua chun, asum apai hung te ti chu kei kahe deh poi. Kachapa Sulkhomang khun ahin sei, report ahin bol. He pa, Israel langa hon sum chu kan that tauve ti. Akhutia le, keiho, kaloite ho khat, amaho Israel ban ama chu, Judaism mama hi ba. Ama koma chu kan that u poi, ati na, asum chu hung lut tai. Ani kihou mani. Kita phone number kinei lou a, ama. Chutia ahile, secretary pa number le kanei tou ding. Ama chu na phone ding. Ama chu na hetsah ding, ama kona chu. Ama joint secretary toh. Amani sum chu alut ding. Tin le, toh ding tam ding ipi hijongle, bong hen lang ipi hijongle, chu chu ikihou man ding chu promise diu. Budget ikai ding ahi ti chu. Kihou kha ni. Chakun chun, secretary le joint secretary kan choi hen ta, meeting kikou a. Member jouse ahung lou jong aumin, atamjo kajaovin, hiti le phante ti chu kasei e. Hiche dungjuia chu tuni uva hi, Kuneite hi ipi hijongle, anhun, tunvai, ahilouleh decoration hen lang ahilouleh, touna in a hen lang, bela kong hen lang, ipi hijongle, amaho ngense taute. Tan amaho ngensena chu haosapu koma hichea. Ahoi le kei le apat a chun nahon hung kivon tau ti chu kinoptona ahin. Chudungjui chun hung kiche in tuna hi, kei chun kibol thei lou ding tam kati. Go ju ni chun, go kha ju in. Hiche hi go aju le luma le, program ho sa thei lou ding dan in, aum in le, hichan chan a hi, ngailutna le lungsetna khotona, eichanna chung uva hin. Amaho lamkai ho ahin, chule Israel gamsunga chenga u le nao, khankho nunkho hun gel a, hitobang khosa hangtang te ho dinga, insung umlou se dinga, hichan gei a lung ahin gel jiuvin, achung uva kipa thu sei jou lou kaphongin, amaho jong Pathen in inchen louchen hen lang, khosahna nei le gou dangka sana hijongle, Pathen in phatthei boh hen. Chuchu amaho chunga kipa thu kahin seina hintin, chule adeh in Insung mite ho, tu le be hiuvin, hingle kom hiuvin. Insung mi, ahile u le nao in hichan gei a hi, ngailutna inei uva, khotona inei uva le, ibola eiho ikaka diu ham? Ibola eiho isusu diu ham? Amaho chunga hi, ibol thei pen u chu, taona tailou dang aumpon ahi. Hia chu Pathen a taona ikop ding diu hi insung mite katemna ahi. Chuin tun, pon lamcha hijongle, vetlona le, ahiloule, kholanga kona, sum le pai themkhat khat beh mitlhi thina chu gunpi ding kati uve. Hiva hin, anpi ding hi kei le advisor pa kahung hi ding ahin, hichun advisor pa jong la hung ding doh in tin u thaya la. Chule insung mi amin kan pha sese chu, hilai a hung ding doh in lang. Number 1 a, Thinkhothang chapa atahpen. Atahpen. Simeon ham. Abana Seigou Gim Haokip. Ajinu. Na. Ajinu mam. Abana Lengouhou Singsit apa mam. Ama tong sei chu hilanga. Na. Kile. Sipin tin, man man e. Abanin, advisor pu in, asum le hi seidoh lou le koi tabang in pang pang agel mai thei. Atam chu atam pon ahi. Hijongle, nangka sang som som pu vo ti ve. Hiche chu, advisor pan hin pe le pan te, masan, Simon. Ti. Sei ho. TSIK member ho jouse, Pathen lungset in nin lou tu phante. Member ho jouse. Lou tao, kipa me. Abanin, Thangboi insung. Anaote hijongle, abonchan in nin tu phante. Keima kona hin, achang chu, hia kon dan ahi. Tun, Singsit insunga, Gogo insung, anu apa hin, asopi ho koi koi na bang ding le phante. Kipa me. Gogo. Abanin, Sei, na. Ama insung mi sese hung ding bo. Jan na hung bo. Kipa me, kipa. Chule, Bolki. Bolki kha me. Ngailut umtah. Pathen a jana chang, Pastor pu, ama hung ding lou pen, tit pon han sei, hung kate. Ajan chu, ken kasil kha lou ja chu tai, Pathen a nu le na kei sei te ma tai. vat tho louvin, simpi mong mong bol tho. Conductor pa than la kan te. Ramban in che kit utin, athite insung mite phat. Hichea hin amasapen a dingin late Pa Thinkhothang Haokip insung mite. Amahon phat hin lo uvin tin, hiche sunga hi, seinom, ahilouleh tohnom, bolnom anei jongle hin kilah thei u ahi. Chule anina chu late Pa Seikhogin Haokip insung mite hung hi din tin, athumna late Golhanglengou Hausingsit insung mite hung hi din. Amasapen pen in Israel a um isopi ho, amaho hi tuna hi pang thei talou ahiuvin, sum le pai in ahung pang uvin, in ngailu amaho jal a ikikhop jiuvin, amasapen pen in Israel a um isopite ho jouse chunga kipa thu seijou lou kahin phong in ahi. Hiche program lolhin theina ding hin tuin stage langa jam tahtah lamkai ho, Pastor pu hin, TK, TF te, amin u kahe tai me. TSIK lamkai ho ahiuvin, chule Gogo insung mite ho ahiuvin, chule Gigin insung mite ho ahiuvin. Tunia ingailu a hunga, u le nao, jil le vei a hung ho jouse, khosung mi ho hen lang sa le lhanga, u le nao hung kikhom ho jouse, nahung vailhun u chun, welcome in mana kabol thei pouvin, Pa Thinkhothang insung mite ho jouse chakhen in, nabonchauvin, Jesu min chibai kahin bol uvin ahi. Kidang tah khat le, lungset umtah le ngailut umtah chu Israel langa hon tunia avangse insung mi ho Thinkhothang ahin, Gigin ahin, Gogo ahin, amaho changseh hin ngailut u hi kidang kasan. Keiho insung mi hon jong kasei khom uvin, kipa um vale, Israel gam khu chana pena ihin ngailut uva, hichan gei lunggel anei u ti hi, keiho kipana pen jong chu ahi. Ngailutna sangpen, kama ngailut helou, natoh a ngailut kha ahin bol uvin. Khosa kiti hi eiho a dinga kingailutna lai hi alenpen ahitan ahi. Thi nia khosa. Hia chu, tuna Israel langa hon hichan gei ngailutna uva hin, keiho, Pa Thinkhothang a dalha insung mite ho jouse jong, NEP teni hin, achate hin, anaote hin, apate, apute keiho jouse jong kabonchauvin, kakipah uvin ahile tuna, adeh deh a, TKS, TSIK lamkai hon pan ahin lah uva, tuni chan geiya eichelhah uva, hitobanga program thupi tah a eiman thei a louvin, pan hin la, kala kona palai a hung pang TSIK ho chunga jong, TSIK lamkai ho chunga jong, kipa thu kahin phon ahi. Ti chu hin tunin, Gol le rai in jong Pathen in thangvah uvin, hitobang program hi hoiya ikilot neu tamtah kilungdon lai tah in, photlot lou hin ni ahung soh in, ni ahung san ahile, program phatah mang thei dinga ium jiuvin jong Pathen in thangvah uvin ahi. Tunia Pa Thinkhothang insung mite ho khel a kahung ding na toh kilhon in, ahung kikhom a jouse chunga kipa thu kahin phonna le, chule ahung u le naote ho jouse chunga kipa thu kahin phonna le, chule tucha chengcha, nebol chabol, en hon a kai ho jouse chunga jong agom gom a kipa thu kahin seina chomcha hichan chu tante, seikhel a mai le kingaidam ute, kakipah e. Kipa me. Program ban a che kit u hitin, lhamonna thusei. Minister pa, Pastor Ngamboi KBC Pastor. Thiam vo. Mipi te lungset tah in neina hethem uvin lang. Late Pa Seikhogin Haokip insung mite phat mon lou ding kahin kouvin, chujou teng le Golhang Lengou ho, Singse insung mite kigingsa nom dingin temna kahin nei. Ei ngailu uva ei chingchu Pakai Pathen chu loupina le jabona eipeh uvin ahi. Tuni nikho a sopi Mollemsa Meithung ho chunga kin le dong bolna dinga aphat le ahun hung lhunga, jet le vei a, Thathanga insung mite aloi gol ahin, Seikhogin a insung mite aloi gol ahin, Gogou a insung mite aloi gol nahiuvin, nabonchauva seng lamkai ho, nabonchauva chunga Seikhogin insung mite thalhengin, nabonchauva chunga Pakai Jesu Christa min kangailutna salam kahin bol in ahi. Tunia dinga Gambih 24 a Pastor Ngamboi kin thempu a eihung panpi u, aboina tamtah ho jouse ahin dalhah a, hilai kin a dinga lhamonna tilkhouna thusei dinga ahung jal in, ama chunga ibonchauvin kipa thu isei uvin ahi. Toh ding hi ima toh ding kanei pon, bol ding ima bol ding kanei pon, kipa thu a kahin pan a, kipa thu a kahin sei hi tuni ka topic hung hi dan ahi. Hiche hi naipi jongle, aphat phetpi na chi ta jongle, Israel gam a, gamtip gam a um a, adalhah nung, anungsang lam a, achenna khojol lam a, asopi unau ngailut chan ho, thilhan mol aletna, hin ngailu a, hin ngaina a, Israel gam a pat a pan hinla sponsor hin bol ho jouse hi, amaho jouse chunga ibonchauvin kipa thu isei uvin, eiho gel dan hi ahi jou dinga, alhun jou dinga le, amaho jong gamtip gam a um uvin, gamtip gam a um ahiuvin, kum 1000 lenggam mang dingin Pakai Pathen phatthei boh tauhen. Kakipah in, abana dingin TSIK, kahin sei mo thei ko ya, pau ta wa sei boi ya, kahin sei boi hi. Palai hi umlou va le, thil hi chele theilou hi. Israel gam a u le nao ten eingailut nau hi palai bei ahi theilou hi, chun tunin insung a mopohna kiloikhomna palai a pang ho chunga kipa thu kahin sei kit in, ajeh chu amahon tunia hi, gen a hijat lut ding, anchang a hijat lut, ijakai jouse arrange ahin bol uva, boitah a vei ni vei thum hung toukhom uva, tuni kin chelhah dinga pan ahin lah nauva hi, ibonchauva insung miten, TSIK ho jouse chunga Pakai minin kipa thu isei uvin ahi. Chuteng le tuchung thilsoh a hi, hospital a hin, hoilai mun hin kaven ahile, aphung min setso louva dinga chu, tel sing khat ahin, tel ngo khat ahin, sing sit khat ahin. Hospital kavetna le atamjo tel sing ahin. Hospital mai a lamlen a gari kinga jouse atamjo kavet le tel sing ahin. Hilai muna program jouse kavet le tel sing ahin. Hijeh chun TSIK lamkai hon, na mipui ho hi mi tom ngai hiuvin, mi kiloi them hiuvin, pontho tah in pan lauvin ti hi kahin tilkhou nom na hiuvin ahi. Chuche chunga chun nabonchauva chunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, tuni nikho a dinga, u le nao hat le jongle jingkah pat a, panla a tuchan a, bu hin, me hin, boitah a panla ho jouse chunga jong Pakai min kipa thu kahin sei in, chuteng le, khosung haosapu le, houbung mi ho, houbung thum ho le, haosapu, ipanlah nau le property ijakai ho jouse ijah nau chunga, nabonchauva chunga nagel themna ho jouse jal in, nachunga kipa thu kahin sei kit in ahi. Chule, hilai a ana mollemsa sopi mi thum ho hi, ahinau, amaho dinga phat nukhah penpen a ahinau, neocha kahin seidoh nom in. Naopa Thangboi Thinkhothang hi KBC houbung a kiloikhom ahin, ama dinga houbung mite toh akiloikhomna nukhah penpen chu, amollemna ding hapta bei Pathen ni chu ahin. Hiche nilhah chu aman phat achangin, hiche va phat man a chun, a topic chu le Bible chang kilah tah semin, a topic chu ahile, mithi thokit thudol aseiyin, thokitna, mithi thokitna thudol aseina chun, Pathen toh ding amin, mihem toh ding amin ti chu houbung mi atilkhou chu, ama dinga houbung mi toh kiloikhom nau achaina ahi nahi. Abana din Pa Seigin hi Teising a um hin, AG houbung in, chate nikho loupi tah kum khat na dinga amatna nikho ahin. Gigin hi, Seigin hi, apa um talou, anu um talou, chaga ahin. Ale ama hin, ji anei in, numei ni ahing in, pasal hing jou lou ahitan. Ama hoina achen, achate ni akai in. Kei hi pabei nubei kahitan, tin achate ni a dingin maicham alui in, chaga thusim asei in ahi. Ama dinga, chaga thusim asei a, asei jou le, ahapta nina in, achate ni chaga ahi. Hitobang chu phat anei in ahi. Tile gollhang Gogo hi, Central ECA Church a kai ahin, ama hin khanglai kaikom irai ni ahi, phat man tah amana, akhanglai chan bou jouse Pathen thu a, tilkhouna le hilchahna nei hin, irai ni kichai in a Monday pa chu ama dinga, akhanglai chan khopi toh akiloikhomna achaina ahitai ti hi, sopi mi thum ho chungchang thudol a, amaho dinga phat nukhah penpen a phat ho kahin seidoh ung hin tin. Chule, tuni in, mi tamtah hi hinkho amol lem in, kusa hangtang chungchang thudol a, amelse tahtah thina toh jong amin, ahilouva le, melse louva thina toh jong amin, ahinla, tu chunga hi vangsetna chu hijongle, Israel gam a sopi eingailu hovin, pan alah na jeh hin, tuni hin, adalhah insung mite, ajite, achate, insung mi ibonchauvin, ima la bol thei nei toh, ima inei tapouvin, ibonchauvin, kilhem hitiuvin, Pathen a kingai hitiuve, ti pa hi kahin seidoh nom hin tin phat chomcha, kipa thu kahin seina, seikhel seival ama le Pakai min kingaithem u hitiuvin, phat chomcha kapat nom nai chan chu tante, kakipah e. Tabang phat pha eipeu a, Pa Pathen thangvah in um hen. Tuni nikho Agin lou behseh lou hia chu microphone la lou ti ahi. Pa Thenthang, Pa Seihogin, Golhang Lemdohao. Adeimo a, mi jat um jongle, tuni nikho hi, athi ni uva kipat na hi, amaho thum ngailu, sopi u le nao, pi le pu ho hen lang. Hiti chun, ngailutna, lhamonna, jat jat ibol jou nun tun Israel langa Ginlen Go ho dinga pute, TSIK in ngailutna, tun chan geiya hi ngailutnau, aitnau, homthonau, ahin bolnauva hi, langa TISK committee in ana boipi kit uva, hitia chu sum le pai, chule pon ho hihen lang, hiti tabang ngailutna, mi jat a ding chang jou ta hijongle, tuni chu kochan geiya, tuni program kimanchah nau sum jousea ngailutna kichan ate ho hi, ka ngaito ahile lungmon um kasah in, kipa jong um in, hichun Israel langa ho hihen lang laiya, Go Hao pi le pu te hen lang, chule hung khom ho jouse chunga ken jong, jo chun kilemna thu kisei jongle kipa thu kaphong nom in ahi. Ima dang bol thei, sei thei dang aumpon, kakipah e tilou ngal chu sei ding aumpon. Keihon jong, tunia hi, mi jouse chunga phat kibol jou pon tin, kipanau vetsahna in, api, Pari toh, Lengo nu in, tunia cha program a, min chung ho hi, phat hong ho, hichu mi kihelou tah jeh in, program a min chung ho hi, ipa, vetsahna pon kasilpeh nom uvin chu, Go Hao nu le api in, choi lhoh lhon in tin, hichu kasilpeh ding u, kasilpeh chai teng le, keiho phat chu hung chai ding ahi ti. Tun Go Hao nu le api, Pari hung doh hen lang, hung bol lhon le, pa um te. Amasapen in Pu Conduct Satpu ama eihung peh leu pao inte. Abana dingin Pa Ngamlet. Abana dingin Pa Letkhulun, Chairman, TSIK. Ama jou teng le Pastor Ngamboi, KBC, Gambeh 24. Abana Pa Thangjang, Chief of Tinu. Abana Pa Thangpao, Chief of Matijang, Khotol Haosapu. Abana dingin Pa Holkhomang, Chief of Phaipijang. Achaina phat khana le ankong taona, Pa Jampu, Head Deacon. Chan chu hon, te kipah uve. Program bana chai kit u hitin, lhamonna thusei, Pastor Ngamboi, KBC, Pastor Gambih number 24. Ina man phat la masangin, maicham kahin luidoh nom uvin, maicham koina ding khat in choipeh leu chun kipa um inte. Ahung kalsong sopi le naote maicham koi nom ma jongle koi thei u ahi. Hichu hetsahna kahin nei ahi. Tuin Pastor pa phat napeu hite. Tuni kin gona hung kalsong nute pate hiuvin, insung mite hiuvin. Chujongle tuni nikho a hiche kin lolhin theina dinga pan in la a, TSIK ho ahin, Israel a um isopi ho ahin, hiche in muna, kho muna haosapu ahin, hilai KBC Pa Thangboi umna houbunga Pu Head Deacon le tohkhompi Board of Deacon ho ahin. Chujongle Hegisa Pa Thangboi ahin, Pa Hegin ahin, chujongle Golhang Gogo ahin. A insung mite ho jouse hiuvin. Nabonchauvin kangailutna le kajana chibai kahin bol in ahi. Hilaiya Khotol haosapu ahin, chujongle Phaipijang ahin, chujongle Tuinom Inpipu jong abonchauvin kalemna le kajana kahin phongdoh in ahi. Tuni nikho kin gon ding hi TSIK kimunoma Inpipu kapa in athilgon ho ahin phongin, ahin seijin. Taona puma nakigaldoh na hin, gol le dai a kona boi ding hitam ti ho jong ina gel uvin, boi lou hela, Pathen in amun chan eilhut jiuvin, i Pau Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni kin gon hi kipa umtah ahin, khankho nunkho kijabolna aum nalai hi, ilah uva hiche mu thei a um hi kipa lou thei ahipon, Pathen ithangvah uvin ahi. Tuni nikho hin ikanau, ilhisonau hi alhalangin ana che ta jongle, insung mite dinga hi, a insung mite ho ajouvin, Golhang Gogo, apa in ahin seijin, mi tamtah in deimo jongle eingailu mi hijat ati chu, alung ikoidoh niuvin jong, athusei kalungthim a jong amang naipon, tunin jong mi hijat insung mite lhenbi dinga ngailutna jal a nahung kalsong ahi. Kin thempu khat hinan kakipah lheh jengin, Pathen in phatthei naboh u hen lang. I lhasetna i kah jongle, i changa i kah le, kikap chim thei lou ahin, i kipah jongle, i hing i kom koma i sei louva ahile, i changa kikipah thei lou ahin. Pathen semdoh la, u le nao ngaicha, hing le kom ngaicha ahiuvin tunia hi. Toh ding tham ding khoh tahtah um jongle, gamla le naiya um kalsong ho jouse, avel vel in ka kipana kahin phongin ahi. Ajou tengle, Pathen thu in tilkhouna toh ana nei hitiuvin, insung mite dinga taopehna jong ina nei diu ahi. Hiche masanga hin, tuni hin, hiche kin gon hung kisemdoh la hin, ipu ipa custom in kusa hangtang jong akitin, chujongle kin le dongdoh la dingin lhadam lhah tin jong isei uvin ahi. Tuni hin lamkai hon bol them kasa lheh jengin, insung mite a dinga hi kusana kin gon ahin tiuvin, hoitah in ahin sem uvin, kah la khat le nin jong lhadam lhah tin jong ipu ipa ten chepi banga achepi jong um nalai jin ahi. Tu eiho Christian khanga hi ipi dinga lhadam lhah ibol talou diu ham iti ahile, mihem hi athi tengle, athi nikho a kona hi alhagao hin atonsot hinkho ding ana kijot ahitai ti hi Bible a kicheh tah maiya kijih ahin. Mun dang, mun chom chom a akijihna tamtah um jongle, Pakai Jesu Christa in Lazarus hinkho thusim ana sei a chun, mihaupa athin, chujouvin atonsot hinkho ding akijot in, mivaichapa Lazarus athin, atonsot hinkho ding ana kijot e tin asei jin ahi. Hichea vetsah hi, eiho hi ithi teng uva ahile, Pathen tahsan ho chu thikhol khol a um intin, Pathen tahsan lou ho chu thikhol khol a um intin, Pathen tahsan ho vang chu ahile Abraham angsunga um ding ahi ti hi Bible a kicheh tah imu ahi. Hiti ahi jeh a chu eihon tuhin amin in lhadam lhah tin ti khalkhal hih jongleu hen, ipu ipa te hon api pen a insung mite dinga lhamonna kin agon ahi jeh ahi. Insung kin a dinga kin chaina, ahilouleh insung mite a dinga lhamon kin chaina tia jong min vo thei ahi. Hia chu tulai jin, o kajai, ahilouleh anam kajai, thil jat chom chom kajai, kasopipa, kasopinu hin eiumpi nalai hinte ti ho hi Pathen thuhil toh kitoh behseh chu ahipon. Ilunggel ingaito uva ipu ipa in thilha sanga ana kichat laiya, thilha te ho, chule kichatna thei jat chom chom in ana vil lai nikho bang chu hitalouva, tunia hi thina gal jouva Jesu Christa itahsan jouva kona hi Pathen thua imu dungjui uva chu mihem hi athi tengle atonsot hinkho kijot ji ahi. Hia chu vantil engse ho thil ho hin eiho lunghalsahna ding, ikipanau lahmang theina dinga hi nam jat chom chom, lim jat chom chom a kilang ji ahi. Hiche hi tahsan chate hon hiche hi ka insung mi ahi tapoi. Vana vantil engse ho kichepna ahi tia Pakai a ikihanlah uva, Pathen a ikihanlah uva itao diu hi ngaicha ahi. Hijeh a hi tuni nikho hin kin hin gong hon thupi kasa lheh jengin, kei lah dolin, insung mite a dinga kin chai ni, kikhoto, ahilouleh khankho nunkho ibolnauva, hiche nikal vala hi kin le dang ho jong hi um um jongle, tuni ho tabanga hi kin thupi um behseh um talou ding hintin, hijongle kin chai ni khat ahi jeh ahi. Pathen thua chomcha ina kihoulim diu ahi. Hiche na dinga chun Bible theng mun khat ana simdoh hitiuvin, Psalm 103 chang 13, 14 ahin, mipan achate alainatpi bangin, ama gingte chu Pakaiyin alainatpi e. Ajeh chu aman eikisemdoh lou ahin, leivuiya kon bou ihiu ageldoh jinge. Pathen in athu ibonchauva dingin phatthei eibohpeh uhen. Tunia insung mite, Lhakehsa Pu Thenkhothang, Lhakehsa Pu Seikhogin Teising, Lhakehsa Pu Golhang Lunkhohao Singsi Chingkon, amaho insung mite ho jouse lhamonna thei dinga hi thusei theina, tha le jung chihna themna mihem a hi peng dingin katahsan pon. Hijongle insung mite hon thi cheh cheh hijongle tunia amaho thum hin kah lah a, lampa lah dunga, asetna aphatna sei tamtah um jongle, akhoto alainatpi hi tunia ibol tabang uva hi, i society sunga um behseh dingin katahsan pon. Tunia hi insung mite hon eilainatpi, eikhotopi, eilungsetpi u le nao kanei e tia hi, ikilhep diuvin jong Pakai minin temna kahin nei jin ahi. I Bible ivetna hile, Pathen thun hitin asei jin ahi. Mipan achate alainatpi bangin Pakaiyin ama gingte alainatpi e. Pathen lainatpina kichang lou hihen lang hile mihem lainatpina kichang thei lou ding ahi. Hijeh a hi tuni nikho a mihemte ho gamlha tah a kona, chujongle anaila gamlha a mihemte u le naote hon lainatpina ichan ho hi Pathen phattheibohna khat in tin jong kagel in ahi. Galtil in May tarik 28 a chun Khulang Sugnu Siro area kikaptona ana um in, hichea chun imelma khut uva sopi ho ni le thum ana beijin, alung u akiladoh thei pon. Hiti chun kap jong kikap thei lou, nui jong kinui thei lou, akum a lutna chu kingah a, hitia chu genthei tah hinkho kimang ahi. Hichea kona chun thi cheh cheh hijongle, ithi phat sunga, insung muna vaikona, ikivui uva, Pathen lhachate hon kin theng atoh ho aman lut dan, aman tam dan hi kahin hedoh in ahi. Hijeh hin ikilhep mo nau thil tamtah um ding ahi, hijongle kilhepna thei dinga, thise hitah tah ipi lam jat chom chom, melset melphat chu thil chom hijongle insung mite hon aphat phat cha kin ibol ho jong hi Pathen hepina ichan u ahi ti hin kagel in ahi. Mihem hi achonset jeh a achunga thilse lhung ding hihen lang hile tuni hin koi pentah hin thilpha ichang diu vem ti hi kagel a hile mihem koima umlou ding ahi. Hijeh hin igimnau, icholnau muna kona jong hi kachonset jeh a, hichan geiya genthei kahi iti uva hile, chonset jeh a Pathen in jepna ichan uva, eilamna thina manna damlou hahsatna ichan diuva hile, tunia hi damsel a lamjot thei ding hi koima um behseh ding kagingcha pon. Ajeh chu ibonchauva chonse ihiuvin ahi. Hijeh chun leiset hi chonset jal a gaosap chang ahi jeh hin, mun le mol kitoh lou jeh, toh le tham kitoh lou jeh a jong vangset hamset itohna mun uva hi kigelse lou hela, Pathen in ama gingte ho alainatpi e tia hi insung mite ho in tunia hung kalsong jong ikitilkhou diuvin temna kahin nei jin ahi. Mihem u le naovin eilainatpi lou nikho um jongle, Pathen in eilainatpi lou ding joh ahi, tijat umtah a igel uva, Pakai gin ji ikithem chu uva ahile, Pakai gingte ho Pakaiyin alainatpi jing ahile, Pathen in eilainatpi uva ahile, mihem a chamkim ding ahi. Anina a sei dinga kahin geldoh ahi. Aman eikisemdoh lou hen, leivui a kon bou ihiu ageldoh jinge, chang 14 a hin imuvin ahi. Eiho hi thih le songa kisem ihipouvin, Pathen in leingana isem u ahi jeh hin, igilkel thei diu, idangchah thei diu, sum le pai ingaichat ho, ahilou hamle neh le chah ingaichat ho hi Pathen in eihetpi u ahi. Ane ding, atong ding, atham ding mong monga Pathen in eisem nauva hi, eiho hatna kisong lou hela, aman eisem u ahi jeh a hi, eisempau Pathen in lampi eikopeh na mun uva hi, ichehnau, ithepnau mangcha a hi thulhuhna isem uva ahile, hinkhoa lungna chimna hiding ahi. Athumna hin, aman eikisemdoh lou ahet seh seh hilouvin, leivui a kon bou ihiu ageldoh jingin ahi. Tunin insung mite ho, nikho khat cha jong, nidan khat cha jong, insunga mipa ahin, ichapau ahin, isopiu ahin, eidalhah nau chunga hi, imilnau nikho umlou ding ahi. Hiche sanga hi chungnung joh a Pathen thu ivet teng ahile, aman eikisemdoh lou ahen, leivui a kon bou ihiu ageldoh jinge. Leivui a kisem ihi jeh uvin, ingei penpen in eidalhahna mun uva hi, ilunghel ipuldou diu hi Pathen in ahet ahi. Hiti ahi jeh chun tuni hin, nang seh seh lunghel in kingaito hih in, nang seh seh na in kingaito hih in, nanatpi nasempa Pathen aumnai ti hi, insung mite hon adehset a isuhmil lou diuvin Pakai minin tilkhouna kahin nei jin ahi. Tunia athi ho ikapiu hi kapi dinga lomtah ahin, eiho jong khatvei tengle ithi diu ahi, adam hon ihin kapi diu ahi. Hiti ahi jeh a chu, idam lai sung jenga jong ithi jou ding ihinkho ho igeldoh uva, Robin Sharma, novelist, world bestseller khat in lekhabu khat asutna chun, a title a chun, "Who Will Cry When You Die?" kiti lekhabu khat ajih in ahi. Na thi teng le koi kap ding ham ti ahin. Hia chu ihin dam sunga hi, ei lainatpi, ei khotopi, u le nao ikisem uva, ihinkho eisempa Pathen in ei lainatpi theina dinga jong hi, Pathen ging khencha a, neh le chah, toh le than, vailhun vaikonna hi, Pathen maida puma hinkho inei diuvin Pakai minin temna kahin nei jin ahi. Achaina pen a dingin Psalm number 107 na hin Pathen thu in hiti hin asei jin ahi. Agim behseh phat un Pakaiya ataovun, Pakaiyin ahesoh nauva konin ahuhdoh tai. Pakaiyin huipi, twipi kinong lai aphoh thim in, twikhanglen kidil jong athip del tai. Pathen in phatthei eiboh peh u hen lang. Igim, ikichol nauva, Pathen koma itaona ho jong hi, Pathen koma kisel lou ahi. Hiti hijeh chun, inatnau, igimnau jong, Pathen koma lhut ding thase pou hitiuve. Tunia, isopi ho, insung mite lhamonna dinga, sum le pai, tha le jung lungthim hin ngaito a, TSIK ho ahin, Israel a hung ahin, hiche insung miten hiche khomi houbung mite ho jousen tunia ikin bol u hi Pathen anga santhei dol tah. Chujongle isopi, i u i nao, ikhotona ho hi Pathen in eilunglhaipi u hen lang. Igimnau, icholnauva, ikiphalnauva Pathen in tamtah in phatthei eibohpi tauhen. Tuni nikho hin phat achaina hi toh kilhonin, insung mite cheh in, insung mite lhamonna dinga taona ahin sem u toh kilhon ahin, mailang ahin lungset tah in alet aneo jong chu seida hitiuvin, ibonchauvin adeh in anu apa, asopi, aunao, ajou a hung dingdoh ho chengse chu amailang ahin hung dingdoh u hitin, Pu Thinkhothang, Lhakehsa Pu Thinkhothang Haokip insung mite ahin, Lhakehsa Pu Seikhogin Haokip insung mite ahin, Lhakehsa Pu Golhang Lengou Haosingse insung mite ho, hilai mailanga hi ihung dingdoh uva, nangho dinga taopehna kahin nei ding ahi. Lunghem puldouna mun hijongle, tunia nalainatpi diu, najet navei, nanung nama ding dinga Pathen in mi hijat nahin koipeh cheh uvin Pathen thangvah in umhen lang. Tunia nalhisonau, nakana ho hi, nalhiu, mihem in kithekang thei hijongle, hingjing Pathen, eisempau Pathen in nalhiu nathehhulpeh uvin tin, mailama Pathen puihuina chang jingjeng dingin Pakai Pathen in nalhonpi uhen. Keiman taona nei kate. Van leiset sema keiho jouse eisem uva, alim le mel a eisem uva, leivui a eisem uva, eigeldoh jing uva, hatchungnung hingjing Pathen, nangma Pathen a kanei jeh uvin namin kathangvah uvin ahi. Pathen, nangman hin lhenpeh in, akanau nangman hin lhenpeh peh in lang, alhiu nangman hin thehhulpeh in lang, ahatlounau mun a thahatna hin pen lang, vangse hamse kisahnauva Pakai Pathen, tuni in kasopiteu kangaitah ho kavuidoh uva leigil lama kakoinau mun ahin, kagimnau kacholnau jouse puma cheta dingin jong nangma khut a kahung kilhan uvin ahi. Hingjing ka Pathen, anu, apa, aji, acha, insung mite a dinga ni nikho umlou ahi. Hijongle tuni nikho hi insung mite a dingin lungset tah in nangman phatthei boh in lang, mil theina, lungmon theina, thahat theina nangman phatthei hin boh dingin, hiche kin gon jong nangma khut a kahin lhan in ahi. Pakai, TSIK ho ahin, insung mi ho ahin, adehset in tunia kasopi ho neidalhah insung mite alhamon theina dingin Pakai Pathen, maicham ahin luidoh uve. Hiche maicham chunga nangma hung kichoisang in, athenglou ho nangman neisuhtheng peh uvin, gimnamtui banga neisanpeh diuvin nangma khut a kahin lhan uvin ahi. Insung mite a dingin hiche maicham hi lungmonna maicham hihen lang, insung mite a dingin hiche maicham hi damna maicham hihen lang, insung mite a dingin hiche maicham hi Pakai kilungset kingailut bena maicham hisah dingin nangma khut a kahin lhan in ahi. Pakai Pathen, hitichun hiche maicham phatthei naboh a, hiche insung mite nangman napuihoi a, availhun avaikon ho phatthei naboh a, achung uva khutlamte ho jong nangman achungthu nangman hin tanpeh a, insung mite a dinga lhadamna, insung mite a dinga lhamonna, insung mite a kilhepbit thei tenge ding tunin nalhachan kakhut kalhangin nangma kahin kouvin ahi. Lungset tah in Pakai, anute, apate dol, ajite dol, achate dol, A u te dol, a nao te dol ho dinga ka taona te ho phatthei neiboh peh diuvin tin, hijeh a hi eihuhhingpu Pakai Jesu minin kahung taovin ahi. Amen. Kin thempu hina dol a, tilkhouna thu chomcha lhinglou tah hijongle ihin seinau, chujongle insung mite dinga itaopi nau hintin, Pathen in insung mite phatthei boh jing tahen. Kipa umin, Pastor pu a konin lhamonna thu ahin, tilkhouna thu ahin, ngainom umtah in ngailha uvin, tuin program ban in sei kit u hitin, houlimna, Pa Thangjang, Chief of Tuinom, ama hi TSIK a dinga advisor jong ahi, ti chu kahin phondoh hitin, tuin houlimna phat mang dingin kahin kou ve. Kipa Pathen amasapen in, achunga kipa thu kahin sei ahi. Sah le lhang, jet le vei a hung kalson u le nao, nu le pa, gol le pai te ho jouse, miching mithem, lamkai ho le tohmun chom chom a mopohna sangtah tah nei, koimacha min phah tum umlouvin, nahung na chung uva Telching phungpi kiloikhomna minin lemna sangtah kahin nei kit in ahi. Tuni program hi kahetsah ma bangin, foreign country a kona Israel langa um gam le nam ngailu, inam chankhompi te hovin, tuchung hilang gamkai a Manipur a cheng Kuki gam le nam ngailu, gollhang lamkai le KNO, KNA lamkai ho, Deputy Commandant Thahpi itiuvin amin lhem in, ama le aloi teni, achapang teni, kilom lou tah a, eimau gamsung ngeingei a, ahu ding umlou hel a kithana, an ponna nau thu, eiho Kukite ichon ngaina uva kosa itiu hi, ankong dang toh kitekah theilou hel ngailut ankong lah a sangpen. Ankong ijat um jongle kosa akiti le, thina chunga kineh ankong kisem hi kosa kiti hi. Hiche giltah ipu ipa khang uva pat a ana kijam kosa tuna kibol hi Israel gam a hung kipan ahi ti hi hesoh kei uvin, hijeh chun Israel gam a um, hilanga um sopi umtalou ho ngailutna jal a, hichan gei pan hinla ho chunga avelin kipa thu kahin phong in ahi. Amaho jong aumna mun uva Pathen in umpi hen lang, vangpha ule ti chu kadeisahna thu kahin sei in ahi. Hiche chungchang hi, abol ding dan ahin, kosa bol ding chungchang ahin, tuletua Churachandpur gamkai a um Telching phungpi kiloikhomna TSIK lamkai ho hi ngansena ahin nei toh kilhon in, Pu Lethinlun Haokip, Chairman TSIK le Lulun Secretary hina natohkhompi chang toh, hiche program hi ahin gong uvin tunia hi u le nao kou dinga lom, hetsah dia kilom jouse hetsah uva, hichena, hiche kin chu ibol u ahi ti chu ihetsah u jongle avelin kahin tahlang kit in ahi. Hiche kin vona hin, insung mi ho hin ana bolsa jong ahitan, tuna hi foreign country a kona ngailutna sangtah hung kibolpa chu ibol kit u ahi ti jong chu avelin hekit leuhen ti hi deium kasah in. Hijeh chun kipa umin, Thahpi ahi. Ama athipi amin, athi chan gei amin, popular tah ahi ti hi Thahpi kiti in. Naote ni, insung mite ho jouse hung hiche kin a nahung jeh uvin kipa um kasa mama in. Hingle didi in Pastor pa uvin lhamonna le lungmonna thu ngainom umtah, eitilkhouna chungchang a jong Pastor pa chungchang a kipa thu kahin sei kit e. Tengle khotol haosapu in jong phatah a eiho uva semang pachong ho chang toh, khosunga toh dinga kilom, bol dia kilom ho, nei langa manchah dinga kilom ho jouse, kosona, kosana kin a kijam ding ho jouse, hung phal tah a hiche insung a dinga eiphalpi uva ajah thei ho jeh uvin, haosapu chunga kipa thu kahin sei ahi. Hilang chu chan chun ga koi kit diu le hen. Hilai a thipa Thahpi in chungchang thu hen themkhat, insung mi hina dol a kasei nom themkhat ahi. Ama hi apenna ahe jong he um tin, ahelou jong um diu hin. Khangthah tamjo hin ama hi, ama na helou, anu apa, api apu koi hijong na helou mai thei u ahi. Hichun themkhat kahin sei nom chu, Thahpi hi apenna apu hi Ngamkhosat ahi. Pa Ngamkhosat ahi. Pa Ngamkhosat hin chapa thum anei. Atahpen chu Sothong ahin, abana Sumkholun ahin, abana Seijang ahi. Pa Sothong jong um tapon, Pa Sumkholun jong um tapon. Tuhin Seikhoyang meimei amin. Ahithei le hung dingdoh le kipa amin te Seikhoyang. Apa neo khat bou um sun, ama hi ahin. Thathang thina a kakap pa chu mi usin, nana mu diu katahsan in. Apa te la ama bou hi, hing ahitai. Hichu het diu a kahin dimsah ahi. Hichu ama insung thusim themkhat kahet dol ahin. Amau hi, keiu, tuna kosa ibol nau, hiti insung thudol a kahin seibe nom a chun. Keiu insung ahin, Pa Ngamkhosat hi, ka insung uva akhangtou masa loi ahi. Manipur gamsung na da chu mi het tah. Ama hi phai a na cheng lou ahi. Ka insung uva phai a cheng kha hi ama hi kahe in. Number one hi, anina Jangngampa kiti, Old Lamlen a khat acheng in, Leikot te khat. Phai che ho jousen, Pa Ngamkhosat le Jangngampa atiuvin, abel u ahi. Hilai chu mi jong tam nailou hin, Pa Ngamkhosat hi Kaisampat na cheng ahi. Hiche Kaisampat na achen lai chu, keiho jong kaneo nalai uvin, phai a kache dung khat na, hung kiban pa na chun che, Kaisampat lang hampa lah ngan sem nalai hin. Tutoh khun bang ngai sai doh hi. Hiti lai a chu, kapu Ngamkhosat hi le, Jangngampa, Pa Jangngampa ho loi hi, hilai mun a khu ana cheng sa hitauvin, ana cheng lou hitauvin. Keiho tu chate ho hin kapha nai sai lou ahi. Hilai khang a dia chu mo hi advance tah le khangtou tah ahi ve. Tulai khangthah tu chate ho hi, amani ho phajou khat cha kampou ati jong chu. U le nao in nahet diu a kahin tahlah nom ahin. Hichun Pa Ngamkhosat chapa Sothong atahpen abana Sumkholun. Sumkholun kiti pa hi amel hoi in akithang ahi. Ama hi kol le phai kikah a, kolpao, sappao kolpao hong them mama, mi melhoi tah, mi challang tah ahin. Ama hi, tua hi, ha het thei lou khat in aumdoh tan, avangse in. Acha naote hong, hiti khati mong mong ti hong. Aha umdoh ta hin, tuna um talou Thahpi ti ho loi hi. Achunga pa Sothong chate, chilhah ngan ahin. Pa Sothong hi ahung kibol bol in, chomkhat jouvin, hilai Matijang hi ahin bel in, Matijang a Pa Ngamkhosat te hi ahung cheng uvin. Hia chu Matijang haosate chanu, kanu Hatkho toh hung kicheng a Thahpi ho loi hi hung peng ahiuvin. Thahpi ahung peng uvin, ahung gollhang in, hia chun, nam le gam ngailutna in, nam natohna, thingnoi langa alunglut tah jeh in, thingnoi langa na ahin tong in, napha tamtah ahung boldoh in, thilpha tamtah ahung boldoh in, ahin, ginchat louhel phat tah khat in ama hi ahinkho, atohkhompi ho, loigol ho khut a kon in, ama hinkho hi ahin la tauvin ahile, insung hin sei ding akihepoi, lunghem le lungdon, khoisan akimu in, imale akisei ngam hih in. Hitobang ho kithana thusei hi ahahsa in. Ipohnat jongle, ipohnat val jongle phalou khat dam ti hung kigel in, akilungdon jongle thamo dam ti hung kigel in, insung mi ho sei ding, gat ding helou a lungdon khoisa kium ahi. Hichun katu kachate ho jong, eingailu, ama ngailu mi ni jong ajao tha kit in, akhoh mama jeng in hiche thu chu akithang in, Israel lang chan gei alhung in, hiti chun Burma langa Israel lang chan gei akithang lut, hichun ngailut ankong hi hung kibol doh kha ahi, ti hi ihet diuvin deium kasa mama in. Tunia ankong kisemna lamkai ho hi ahile, India le Burma um Telsing insung kiloikhomna lamkai TSIK ho natoh ahi. Agongtoh a pang hi amaho ahiuve ti hi u le nao hung ho jousen jong nahetpi diuvin kadei e. Hichun hitobang kihei ho hi agimnei ahahsa in, apoh ahah in, adou ahahsa in, hichun u le nao tamtah hin kalunghempiu, kakappiu, kamangpiuve. Hiti hichun tuni hin keiho insung langa khosa kin a ihin nganseuva kisalal insung lamkai hon kagel u vang hi atamjo hin, eiho hi hitobang lah hin kikangse dom taute ti hi kasei nom u ahi. Hitobanga thi jing keiya, hitobang kitha kimat melse, itho jing keiuva numei chapang minu mipa hi kikaka jing hi aha behseh tai. Eiho hin Pathen kibel u tin, Pathen lekha kisim u tin, inchen louchen kiboipi taute. U le nao ho jong nganse taute, eiho. Hiche hin kikangse ute ti hi tuni insung mi hatah in katem nom e. Adeh din khangthah lang ho, minu mipa hon jong chate ho hi Pathen thu lam le themjilna lam le khantou machal lam le jong hatah in tohson u tin. Hitobang hemna thalchoina langa hin u le nao mi abol thei hijeh a um, asei thei hijeh a um, aching athem hijeh a um hi, miho jong nganse u tin, eiho hin thil dang dang jong kiboipi tauleh pha hel ham ti hi tuni insung miho koma hitobang ivangsetna chungchang uva hin koima lah ima kisei thei pon, nang namoi, nang nathem e ti lah kisei thei pon. Hitia numei khangdong chacha meithai soh jeng, chapang khangdong chacha chaga soh jeng ho hi avet hah in ahi. Tuni hin hiche insung a jong hin meithai ni um don, tengle chaga ijat ham khat um doh tan ahi. Hiche Pathen mol le eimaho le eimaho kibol a hitabang kitoh ho hi akive. Kolgam phaigam a hin insung mi athi hi katam mong mong tauvin. Puldou lunghem hahsatna hi katam tho behseh tah jeh chun hiche hi ahithei chan a kikangse aphai. Dalhau te ti jong chu kon ana toh pan ho kha chu dalha dam ahivang kikangse dom dom ho Pathen jong haben vel taute chutile. Ichenna ikina um na mon uva Pathen lungsetna ichan uva khantou machalna uva hinkho iman joh diu hi deisah in ti chun tuni Thiengothang chungchang a hin hitobang lunghem puldou a ikaka jeng ho hi ana behseh tai ti lainat jeh a chu, hichu kahin seidoh ahin, kipa um kasai. Tunin Pastor pan jong phatah in Pathen thu hinga tilkhouna tamtah eiseipiu chu, athite ho insung chen kisan cheh uvin lang, insunga hi Pathen lunglhaina ipi joh kabol a, insung hi iti kakivaihom a, chate iti kakhoukha dem, Pathen dei toh kitoh ipi kabol joh dem ti hi gel le hen. Pathen lungsetna ichan teng le vangphatna lentah, vangphatna tamtah imu joh diu ho hi kinem utin. Hiche leiset thil, jing le thai a mang thei ding le, jing le thai a kichai thei ding thil ho hin kihahsah lel da taute. Aphachom poi, aphachom ding Pathen thu joh hin panha lan la leu hen ti hi. Chapang ho jong kipah in tin, minu ho jouse jong kipah ding ahi. Puldou hahsat thu hi minu ho ahi. Pasal ho thu khat ahi. Genthei hesoh hahsat thu hi minu ho hin adou lal diuvin, got lal lal amin. Hilai hin, Thienthang thil jong ni vei thum vei kavalut tan, ajite ho umchan ho, numei ho umchan ho kave ne le, alona jeh le kahe hin, akah jeh le kahe hin, amao jeh le kahe hin, akap them pen, apaneo pa sei jong hin akah ni ngai uvin hichu hi jeng in. Adang se hin kimo vet tho hi jeng. Hitobang hi um kit louna dingin insung mi ho, tuni Pathen thu ikihel u, Pastor pan tilkhouna u chu Pathen kingai utin. Insung chen uva Pathen ham vel in vel taute. Pathen joh hi vel le khat, insung u jong hung khangtou intin, igamsung u jong hung khangtou jong ding ti hi tuna, hiche Israel gam a kona hung kithot, kosana kin imanna chungchang uva u le nao ho kipa thusei koma kahin tepna chan chu hintin, mihem hina seival, seikhel lam le kingaithem u ti kahin seinom chan chu hitante, kakipah e. Kipa umin, houlimna Pa Thangjang konin ngailha tauvin, tuin aban che kit u hitin. Houlimna Pa Thangpao, Chief of Matijang, Khutul Haosapu phat hung hi dingin, jou tengle phat ong, Koitabang phat mang nom tenten um ahile, phat chomcha mang dingin nakiging u hitin, tuin khotol haosapu phat napeu te. Israel langa um pi le pu, nu le pa, sopi le sopite, sanggamte ho, thulhuhna, gellhahna hin nei uva, phat ana che tasa, June tarik 30, 2025 nikho a vangsetna natoh Pa Thinkhothang ahin, Pa Seikhogin ahin, gollhang Lengou ho ahi. Amaho insung mite ho lhamonna le mitlhi thina le gelkhohna jal a kin gonna hin nei uva, hilanga um Telsing insung kiloikhom TSIK te ngansena hin nei toh kilhona tohgon ho, program ho hin gon uva, chalha thei ta dinga eikoi pau Pathen loupina ipe masapen uvin ahi. Chutoh kilhonin tuni nikho hin Israel a isopite ho koma message ithot nom u chu, athilpha bol nau ho hi Matijang khomipin akisangin, akipomin, amaho chunga pachatna lentah akipe ti hi, khopi thah khela kahin sei hintin, anina a Seikhogin inkote hin, Lengou ho inkote hin, TSIK ten program ahin gon ho lunglen tah le gelkhoh tah a cooperate nahin bol pau hi nalunglet nau kamun, Pathen nahet nau kamudoh in ahile, kakipana kahin phon hintin, chule TSIK ho chunga jong kakipah in, ajeh chu tu chunga thina natoh hi mi thum jen ahin, Lengou ho te nang bol thei hinai, Seikhogin te nang bol thei hinai, hinla Matijang khalkhal nahin lhan uva, nahin chan jal uvin, TSIK te chunga kipa thu kahin phongin. Chutoh kilhonin, minister pa in jong khosung kin hihen lang, thi ni man ni hihen lang, kin le dong neo chacha akinei jongle, ama in jong avel avel in kahung tai tilou helin, panmun ho atup tah in eisang in jong masa nahile, ama chunga kakipana thu kahin phon kit hintin, achaina pen in, aloupi pen, minu mipa te ho, tuni nikho kin a hung kalsong jouse, A to Z, minister a pa, apat, tonvai ho chan gei nachung uva khopi thah khelin kajana salam kahin pen e. Matijang khochung khotol nahin chollut u ahitah jeh chun, nungle exam tohkha leu chun question jong nadoh mai thei u hintin na. Chua chun Matijang thusim neocha khat hin sei inge kati. Kei hi Pu Lamkhothang Thangkhopao kahi. Kapa hi Israel a um ta. Adam in, adam nalai in. Kapu Lamkhothang hin 1947 a hiche lai kho hi ana sat. Hiche lai 1947 a ana satna pat in tuni chan gei hin black white history tamtah aumin, hinla blacker deu, ahilouleh a brighter deu neocha cha hin sei ta ding leng, hiche Matijang a product a kona hetthei deu. Pu Jangkhulun Manipur wanted list a ana pang masapen pa, Ama jong chu hiche lai kho mi ahi ti kaseidoh nom in. Anina a Saikot MLA vei ni ham, vei thum ham ana kai pa, Pa Ngamjang, T N Haokip tia het pau chu. Ama jong hiche lai mun a hi penga seilen ahi ti toh hin kaseidoh nom in. Athumna, Nungila Elizabeth kithana chunga tuchan geiya jail a um Pa Letkhosei, James Kuki iti pa jong chu hiche lai kho ahi ti toh hin kahin seidoh nom in. Hiche toh kilhon in khosunga hin thina manna chu akitoh nai hinlah, hitobang nam ngailut jeh le gam ngailut jeh a thi akitam thou tai. Akhatna a, tuni nikho lai in neipa Thinkhothang te, Thinkhothang a dinga anao neopen, alhumpen pa Jangkhohou, KNFMC kahetkhel lou le, KNFMC a amaho mama ana that ahi chu. Meitei Pangal Naga in atha ahipoi. Anina a, katupa mama, laiya Singson, Sehkholam Singson, ama jong chu. Hitima chun, amaho kikah a kitomo jal in ana kithat ta. Abanin, katupa mama, tubul a kanei teu, Khaijakham, UKLF ana pangin, amaho sung kitomo jal in ana thi kit ta. Abanin, kabepa, naote lah a alhumpen pa, Jamdou, KNA mama, amaho sung mama ana that kit u. Hiti chu, tuni nikho in, laiya Pa Thinkhothang jong koi chom in atha ahipoi. Ithisan kibahpi, inam kibahpi, iham kibahpi mama thil abol u hi kaven ahile, tuni nikho hin aja jousen ana gel pha uvin lang, ahe jousen ana seison uvin. Kuki society a thingnoi mi ijat CNC nei uvem? CNC jouse hin lunggel khat neikhom u hen lang, hiche tobang inam sung uva, jousanga U Thangjang in asei ma banga, nunao chapang, chaga, meithai thil hi eiho khut a konin umda ta thei tale chu, kipa um lheh inte ti hi kaseidoh nom in, gelkhoh thei ta ahile, ajeh chu eiho idam nalai jeh u chu kithi lou ding iti thu hin, icha le naote tamtah hung pang nalai diu hin, hiche culture pa hi ijui be nalai uva le, chapang kho helou chu hiti ahi, alou thei lou a, lim lim jing ding khat ahi ti pa hi. Lamkai khat ihi ahile, i future ding u, coming future, after 20 years, after 40 years, planning neiya che hi thil pha ahi ti hi kataona nom ahin, chule tuni nikho hin jong katupa Thinkhothang hi, kakhomi Thinkhothang hi, athina hi, galmi, pao dang, ham dang tho hon that hile vang chu, pohnat hiche sanga hi um cheh ding. Hinla, eiho le eiho, hitobang a ikibol tau hi vang, isei ma bangin, organization athah thah iphudoh uva, kithana ding bou a iphudoh u hitam, gam le nam hilou tam, kilepna ngansena, gam le nam itiu hitam ti hi, question lentah kabol nom e ti hi kaseidoh nom e. Chichat tal chu dalha kit ing kati. Thinkhothang toh kakivopna neocha khat in sei ing kati. Thathang hi ahung chenlutna hi, kiti le, ahung thah chenlutna hi sot beh nailou e. Aloi le pai gamdang, mundang a ho, u te pa te ho hung le chun thil chom hin tin, khosunga aum ahile, kei kahin, ka VA secretary pa hi, ikou le hon chu, ahilou le hung le chu, toukhom u te, itoukhom a le, ipi ham phatchomna ding, iti le ikhantou thei diu ham, iti le ilhang sung kitoh thei ding ham, iti le ipi ti ding ham, ti ho. Policy and program ti ho hi akibol jingin, ama thanopna lampi. Tu chungin jong, hiche langa farm abolna, khangkhu a tu ho, thingkeh a tu ho jouse ho, a plan asei chu lhum keikei jeng ahin. Hichan geiya thilbol ho khu kaven ahile, aman jong kanunga hon ahin copy theina ding ti, ama ahaosat ding, ahaosat teitei ding le asum mu teitei na ding agel ahipoi. Mi khat le ni beh in katohna nung hi amu a, copy abol theina diu ti chu alungtup e ti hi kaseidoh nom e. Hijeh chun neocha cha hi khosunga plan kabol ho, swimming pool kabol thu ho, tui kisem thu ho, discussion, minute discussion kibol hen. Ama in asei chu, Pau nang le u le lam toh itou le anom pen e. Ipi jeh ham itile, midang toh itou le, eini sei jou kei le, isei le kichai. Nangni toh itou a le, kinelna ding khat beh napodoh un. Hiche lai chu hoilou pi chu, hiti tin, hikhat ti tin bol u hiti tin, seitou te ti ho hi ana sei ji. Ama thanopna lampi chu, kihoukhom a, kihetthem a, khantou machal teitei ding. Ipen uva, vaicha tah a ipen u chu eiho mitmo ahipon. Ithi phat u le, vaicha tah a ithi u chu eiho mitmo ahi, ti chu. Kholai hihen lang, houbung sung hihen lang, hoilai hihen lang, a topic ana chi, ana lhangsap jing khat. Chi khat chu ahi. Hiche motive chu achepi in, achapang anungjui ho jong ahil in, atilkhou in, khosung mite jong atilkhou in, hiti chun aum jin ahi. Hiche khat chu ahi. Hiche chun, alunglet dan le kakikop hon, thei hon dan chu, nilhah khat jong, ka secretary pu jong ahet. Katounau table kapeh kei chu ken. Ahin chu kapeh jal le, ama hin, ijol in, hiti chun, hichan geiya chu, kei mi lungtong kahin na. Ipi ham khat asei khel khel le chu thi ding man ding gel lou hel a, chi bol ho chu kahi. Ahile nungin, ama chu, ama toh, ipi ham khat chu, kinah jeng le, kingaidam ding, ti ho chu ahi. Hitabang mihem khat chu. Hiche jouvin, khatvei, eini het diu ahi. Kotlen a thilsoh ni umin, hiche nilhah jong chun, jol kit in kajol in. Ajinu jong hin, he pu, ajinun ngaidam kisan athum kit. Ai pu, ama chu kaloipa hi, kahetthem ngai ahi, kati. Ipi jeh ham itile, ithil ibol dan chu, isei jong le melse behseh na, ken kasei chu. Thang, ineo lai uva class 3, class 4 lai sim u, The Fox and the Crane friendship chu tho pou te. Tit for tat kiti chu bol pou te. Hinla, tuni lhah na thilbol vang, khatvei vang kabol de kati le, chuvang hin kabolpi man tapoi. Kei target kanei hin na. Khatvei jumso tete ding aman ijumso jeh a chu kani ti hin. Kabol man hon tapoi. Avangpha hi mai intin. Chule, ama hin artificial intelligence khat anei chu. Ipi jeh ham itile, khatvei hi ama Gypsy asin, in a ahungin, jan khangin, pung 10, 11 lai hin, langa mi kikapto hin, mi kikapto na chun, "Au, u, kithou u," tin. Akitho. "Nang gari tol o, nang sisi thal kachai u hin." Ken gari katol. Kache u le, lampi khat na hin, Kumaon Regiment ho chu. Kumaon Regiment ho toh lampi a kakisuto chu. Kipelna ding umlou ahi chu. Kipelna ding umlou phat na chu, "Pau, light khat hi tong," ti chu. Chapang ho koma, "Ichop lha diu, khatvei chom a chop lha diu. Meithal ikap diu. An kap mo le, kap jing diu," ati. Ta chu bol chu, achop lha chu, akap chu, thal jouse akap ta aum jing u. "पीछे हटो, पीछे हटो, नहीं हटेगा तो आप भी मरेगा, हम भी मरेंगे," ati. Ahile, sepai ho chu kihin jeng u chu la. Thil umdan chu na, kinungtolna ding mun jong umlou, kimachena ding jong um talou ngang chu. Hichan geiya chu, upai lungthim anei thei chu, ei chun kingol dan chu, Bol ding kihe lou chu kiching dan hi chu. Hichan gei a chu intelligent, artificial intelligence khat anei e ti pa hi. Mipa mai tah hin, athat non gel jong leu, kisih tei inte ti hi. Ka tahsan nalai. May tarik 3 nikho ahin. Kei hi ka lheisuh masa in. Ahile, tolbung a khu, eiho lang ho hi. Ani chah keh tau chu Meitei ho, atam jo jam ta chu. Ahile ken jong, ilhang na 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 kiti, kingailu Meitei ho, jong chu kingailu tho chu. Ahile, a in bang ho teu chu chip la la ing, lang ho teu chu chip la la ing. Ken, hei, chapang ho, golhang ho, golhang ho, bol lou ding ka. Kei jo in jon min nang koi na ham ti. Tha ding bol ai bol ta chu. Chiphat na chu kiham ngam talou. Hiti chun mi hi ahung kinong cheh, ahung kinong cheh in, ahung kinong cheh cheh lai hin. Langa thal la hung ding ta, thal lung phat a chu. Mipi in, ka thusei in ajou le, ka jou ka sei lou hi. Chini kho hung jouse chun aja soh kei ta. Nampi golhang hoiya um tam? Hiche lai phat na iman ding lou ham, ati. Hichan gei nikho a chu. Nam golhang um lou tam ti. Nampi in, mipi in asap nikho a chu um thei hi chu ama. Aban kit a hi. Nam golhang um lou tam ti nikho. Ahung kisap nikho le. Ahung um jong le di vem ti hi na gel thei vem? Ka tahsan lou chu kei vang chu. Pa Lalkhohen la sim dan va. Kuki chapa khat beh nam lou tam ti. Kap jen juna, mau jen juna. Ini ngai u. Hiche nikho khun Thingkhothang um le vang. Kei Kuki chapa kahi tia, chi ngam ding ahi ti. Ala sim u ta hun, kati ka ahi. Nampi ngailutna jal a, abol kha ahi. Hiche lai a thilbol chunga khu, thi khat ham, boi khat ham kati. Hiche mei mei chu, pangpun uvin tiuvin, hejang leu hen, achonsetna dang jouse hi, ngaidam thei in kamun. Kagel in. Hijeh chun athat hon jong gel pha uvin lang, kisih tei uvin lang, nung le ma le. Hitabang inam sung uva hin soda tale ti chu. Ka taonomna toh kilhon a, neocha khat kahin seibe lam hintin. Gogo te, Gigin te, chule laiya, ka loipa, ka upa, ka tupa, Thingkhothang te, koma kaseidoh nom chu, tulai in status khat na thu ajih uvin. Hinkho kiti hi thusim tabang ahi. Thusim chu isim sim le, abang kah le kana kitoh, abang kah le nuina kitoh, abang kah le lamna kitoh, ti tabang chu ahi jeh chun. Tuni nikho hi, eiho insung thum in, ikanau chapter chu iphah lai tau hin, hiche chapter chu close lou hela, aban chu isim be uva ahile, kipana ni hung soh intin, kipana phat imu tei diu ahi ti hi, Pathen songpum in machal ute ti hi, insung mite jouse koma kahin ti kho nom hintin, eima phat chomcha kaneina sunga kasei khel, kasei val um ahile, kingaithem utin, eima phat ichan seitan ti kakipah e. Phat mang nom tenten ama hile, phat chomcha mang nom a dingin ana hong ute. Ngailut umtah tunia, Thangboi Ngailut le insung mite le khomi ngailu ho jouse, kajana salam kahin pe e. Agom lama sei dingin tamtah seilou hel in, insung a hin, eiho Haokip chapate lah a, pasal a thum lhinna Pu Delsing chapate khenkhu ding ho hi igel le, ahah lheh jenge. Thangtom mana bolbe thei jong umpon. Lhaset mana kaka ji jong umpon, maumau ji jong umpon. Hijongle thu kisei, kingai changse le kiseidoh changse hi, hoilang kajot tam, hoilai kinu molkho molkho na nagi tam ti kigeldoh utin. Pengthah khangthah hon Pathen bel dan hi ching thei taute, kati nom e. Minthan jong hi, ima um khat itohna muna iminthan le, ase lam jong le phatpi kisuse, mi mitte kichang khop set, insung tui lou mati, thilbol theina le mipi bel thei u tamtah kibol doh kit. Hiche jouse chu hung kigom a, akigop vanga chu, kipana mong mong ithei lou le. Last le ijite ho kana ngan beh, mitlhi lona ngan beh. Hiti lang ho hi tunia thu kisei ahen lunggel thei hon asei hi. Phat chesa ho research a kibol a le, atong hi beh. Ti het u na. Pum ton pu ta, tong kit ponte, pum to tong lou dei tai, ti hi ikigel lha le, adang chat ne. Tunia Thangboi hi government service hen lang, lekha them ta, thusei them, ahina, bol theina hina kalai. Kasu dong chate momo hi, alen aneo, japhei jasen la, thusei thei ngan beh, pichal tola thutan thei ngan beh. Ahi. Ahetnau, Pathen in talent apeh nau chungchang a hi, kineppi um tah ngan beh. Atu dinga hung sei, kineppi um tah. Apute dinga hung kineppi um tah. Ahenga kom agol apai, apanna mun jouse a, seiphat chang ding tah le, ngailut chang ding tah. Ahinla tuni a, tute chate jouse, meithai. Sohchehna le, mi insung sohchehna ta, adeh deh insung hi, ikigel lha uva, ogin hi, ipi lang ha gin ham ti ahi. Leiset, leitet lah ahi, chihna thepna, government service lang, ihadal diu kadei ahi. Ajeh chu tuna Thenkhothang toh dinmun ala khompi kei kanao Beni jong chu kakigelna adang aumpon. Ama hi minthang lheh henlang seiphat chang lheh jongle, hoilang kene khan alul kha am, apumpi a kipedoh kiti ho, kipumpeh da beh kiti ho. Mihem in kiha nei behseh in, kipe beh kha kipe bang kha dan a leng lou. Ajeh chu kineppi um tah ngan beh. Ama jong hi government service khat ajih doh hi popo le aga jong kaneh ding. Tulai tah a kineppi um tah khat chu iti jongle, geltoh bah lou phat le, thingphung a ga hoilai tah a min kona kiphuh lhu, neh ding neh lou dam kiti tabang ngan beh. Hitabang chu ahi. Thingphung hitale, akin a ga thei kilou, insung min aga neh thei lou ding tabang khat a, um kou dinmun ngan beh, akihatoh kha ta. Hijeh chun insung mite ho, saolou hela kagel chu ta, chate tute hon. Keiho 60 gel a pansa, chunglam sin research kabol la chu. Tou thim phat aite, um thim phat aite, ngah phat aite, government service lekha thip langa kihadal te hi, avela meithai le lunghem thei ngan beh, phat lou changa kana ngan beh. Nu le pa ngan, apan, acha, vuigun kei, ti ha tabang ngan beh. Chu hi, apung hei thei tapon. Lunghem jong sopi sanggam akikah vang, akitol det det le, akah dan khat jong um ahin, kitol dan mong mong anel tapon ahi. Hijeh chun insunga hin mi phatse chang nauve, mi lungset chang nauve. Ibol thei kapun ngan beh nauve, jongle ibol thei nau pa hi lekha lang ngan kibol thei lang le, ka jong he hui a jong tin, chaga meithai jong kisep ta jong tante ti hi ngailut dola kaseina. Sei ding kilom ta hi jongle. Ngailut jal a kisei intin, kisei khel mai thei, kisei kha mai thei. Hijongle tunia eihon, insung in, ipohnat pen u chu, tua i-ol a gei kai tam. Ka insung kisem tu phat ahitai ti hi, lau tin. Tunia Thangboi khankho kibol ni a, lunggel thei jousen a insung kisem phat nan nei hen ti hi, chomcha isei nom tin, seikhel le kingai lou te, kangailut dola, seilou mong o ta tan ta ngailut jal a kasei nu chu hichan chu tante, kakipah e. Ban che kit utin, vote of thanks, Bahol Khumang Chief of Phaipeijang hung hi ding ahin, chule phat khat le nangtong taona hi, Pa Jampu het kan ahin, ama jong kiginpi ding hetsahna kahin bol in, chule tuni, pandan la, kala sunga, seikhel, bolkhel amai le, kingaidam utin, nei ngaidam uvin ti chu. Kahin, kahung taona hin tin tuin, vote of thanks, Bahol Khumang Chief of Phaipeijang. Amasa in, hitabanga, hoitah in, program thupi tah nei, mang thei a, ding, mang in, jaum tah Reverend Ngamboi hin, chujongle adeh in tuni hin jana den tah ipeh diuva hung deisah u chu ahile, Pu Thinkhothang, Haokip ahin, um talou, chujongle Pa Seikhokin ahin, Haokip, chujongle um talou Golhang Lenvohou. Amaho hi amasapen in jana kahin pe ding ahi. Chule, atahsa insung mite ho jouse tunia hiche vang hung ho, ajouva thusei, thilpha bola hung ho jouse jong naboncha chung uva jana kape ding ahi. Chujongle Pu Thangjang, Pu Datkholun, chujongle TSIK advisor le chairman, TSIK General Headquarter, chujongle khotol haosapu Pa Thangkhopao hin, chujongle muntin gamtina tunia va hung jao, khohsahna jal a hung jao, haosa upa lamkai ho, mipi ho nabonchauvin jana salam kahin bol in ahi. Phat chu asot tan, hijeh chun ken jong phat chomcha toh kalah ding ahin, kipa thu hi, word of thanks hi kasei ding ahin, kipa thu seina amasapen a asei masa hon jong amin phah jing u, tunia ikin u hi koin abol ham, koiya kona ipi ti hung umdoh ham ti pa chu, ja sao hijongle, avelin seiphong kit utin, Israel lama sopite hon apona uva, agelkhoh uva, hiche kin a dinga hi sum le pai ahin gelkhom uva, ahin tohkhom uva, hiche a dinga hi amahon jong TSIK organize ding le ima jouse coordinate bol dinga chu TSIK General Headquarter ahin ngansi uva, hiche amaho le TSIK ho coordination kibolna chu tuni program hi umdoh ahi jeh in, amasapen in hitobanga gelkhohna hin nei, umtalou ho chungchanga tupa Thapi hin, chujongle anaote ni hin, amani, amaho um jal a hitobanga gelkhohna hin nei a, sum le pai hin tohdoh a, chujongle ima jouse hi Kukite i custom uva bol lou a hithei lou jong ahin, chujongle i bol jong bol teitei ding khat chu ahin, ahinla amahon hitobanga hi loupi tah le mi jouse jat ham khat hop dinga abol thei jeh uvin, alunglet nau le aphatna ho le akipeh jouna ho jal in Israel a um i sopite ho chunga kipa thu sangtah iphong uvin ahi. Amahon jong hiche program ho hi avet nom diu katahsan in, hiche hi ahung kibol lona ajeh ho le alolhin ho hi amaho hapanna jal ahi jeh in, Pathen in hiche tobanga program hin bolna dinga hin gongdoh hin molhinsah ho chu amaho ding insung mite le ahin tohdoh jouse chunga Pathen in phatthei boh tahen ti chu seinom ahi. Chule tunia dinga hi khosunga lamkai ho, hitobang kin a kilam ho, adeh in khosunga tucha becha ho, youth ho hihen lang, nute ho hihen lang, ahiloule pate ho jongle, khangdong ho jongle, hichea kilam ho jouse, mipi a dinga kiseimo ho jouse, buhon mehon ho, meisa tuisa koma nasatah a ulsa longa pang ho jouse, naboncha chung uva kipa thu iphong uve. Chule khovel a haosa upa ho, mi ho jal a jong ikho u hi, tunia hi khosung uva mi hung ahin, amaho jouse jal a jong kipa thu iphong uve ahi. Chule hitobanga organize hin bol a, suhlei toulei hin tho, TSIK General Headquarter la lamkai tamtah um jongle, adehsetna agim ho chunga jong kipa thu iphong uve ahi. Nacholna ho jouse hi insunga dinga mihon akisumil pontin, hijeh chun nahon jong kalal le kachol e tilouvin, nachung cheh uva kipa thu iphong uve ahi. Chule Golhang Lengou ho nu le pa, Nu Hoinu le aloipa in jong kidang tah in lamkai ho, tunia program a min chong ho chunga thilpha ahin bol jeh in, amani chung le insung mite ho jouse chunga kipa thu phong uvin, bol khal khal jong ngailou beh khat chu ahin bol uvin. Hijeh chun hitobang ngainatna le mipi ho ding le lamkai ho gelkhoh a, amani jong chunga jong adeh in kipa thu iphong u ahi. Chule tupa Thapi an kote hin, chujongle aloipa hin, insung mite ho jousen jong houlimna hoitah tah eineipeh uvin, tilkhouna hoitah tah eineipeh uvin, amaho jal in jong kipa thu iphong uvin ahi. Chule tunia hi achaina dinga kasei nom chu ahile, tunia hi ihet ma bang uvin, isopite ho, Israel a um sopite ho in, umtalou isopite u thum ho hi lungmong le lhamong a lhao jong choldam a auva, chujongle khonung jongle, hitobanga kihetkhelna um jongle, kihetto theina ding le alungdam lou ho jong lungdamna neiya ahi theina dingin, amahon hiche ankong asem hi ibon uva ineh uva, koimacha kam heilouva pile umlou ding, ibon uva hiche hi tui tele, tui hi tele, ineh thei hen, ineh theilou thei hijongle, phatah keiya hiche bu hi abol hon, mipi ho dinga abol ahi jeh chun eihon jong lunglut tah le thanom tah in neo te ti chu ahin, achaina kitna dinga chu kasei nom chu ahile, tunia hi umtalou hiche katupa Thapi, aloinu hin, chujongle aji achate ho hin, hiche kin thupi tah hi, nahon jong insunga mo nalah uva, ahahsatna, ahiloule nalungdei bang uva akibol doh hijongle, nahon jong nomo nasah lou ding u, tuna kin kibol jouse hi alhing le lam jongle ikhet them uva, bol hoi ho, akibol hoi ho jouse chunga hi kipa thu, nahon jong nakipa diu, Pathen nathangvah diu ahi ti hi kasei nom in ahi. Tunia dinga keima in chomkhat chomcha kipa thu kasei ni chu chen tin chujongle, conduct bol ho, lamkai ho, tunia hiva thu ngaitah tah in seipeh ho, naboncha chung uva Pastor pu jong, naboncha chung uva khoto lou mi ho jong avel vel in kipa thu ahung kisei din, Pathen in phat dang dang le lolhinna le kipana in hilai mun hi jongle, mun chom jongle, eipui khom kit tahen ti chu achaina kasei in tin, sei kilom le kingaidam u tin, sei kha jouse Pathen in boncha diuvin, Pathen eiboh peh tauhen, kakipah e. Phat khana le ankong taona. Kampu, Anglican. O Pakai, vangna tah a um Israel gambung sunga sopite ho a kona ngailut ankong loupi tah tohgon anei nau TSIK ho mopohna noiya hitobang kin gon loupi tah ho aphat le nikho hung lhin tah toh kilhonna phat bula nalungset le lhalim noiya neipui khom u. Program kapat kon uva namin thangvah le kipa thusei puma panpi kathum ho neisanpeh uva, boina umlou hela kitup kei cha pat a tua chai thei kaum tah jeh uvin, kakipah uvin nakoma kipa thusei namin theng kathangvah uvin ahi. Mihem kakimanchahna sung sese uva Pakai, dih ta ngei ding ham, pha ta ngei ding ham tin kagel uvin, kasei uvin, katong uvin, kabol uvin. Hinlelna dim mihem kahi jeh uvin, kasei khel u, kabol khel u ana um kha thei jeh a. Chutobang nalungdei louva kasei kha, kabol kha um le lungset a neingaidam diuvin ngaidam kathum u ahi. Amavang Pakai, nalungdei lama kaseidoh kaboldoh ho tengle ahi dehsetna, nalhacha kin thempu a kona, nalekhabu theng nathuhing a kona ahin simdoh ho jouse hi tuni nikhoa hikom muna apang ho jouse a dinga kingailutna, kihepitona, nangma kahetnau athahbeh a kibulphudetna, tengle lhamonna, kilheppina, ahi dehsetna, athi ho insung mite dinga lungmonna, kilhep lungmonna apang thei dinga nangin athahbeh a neimanchahpeh uva phatthei neibohpeh diuvin nakoma katao kit in ahi. Pa Pathen, tahsa in ankong um ding kahi tauvin, neh khop set in neh neipeh uva, neh thei dinga damna neipeh uva, neh theina phat phang neipeh jeh uvin jong nakoma kipa thu kalhut kit uvin ahi. kajon diu tahsa ankong hi athaben Pakai nangin neimatchah piuvin lang, ajong ho jouse a dinga oivana, tha le junga kingailutna, nangma phattheibohna athahbeh a kageldoh uva nang kathangvah be cheh nau ankong. Tengle, kilom jing u dinga Pakai, kihulna, lungmonna, kipana, thahatna, kihep lungmonna ankong nga neimatchah peh a phatthei neibohpi diuvin kaneh akon uvin nasoh in nakhut a kalhan kit in ahi. Hiche jouse chu ijakim a namin loupina hitahen kati a, kabonchauva thakhel a eihuhhingpau nachapa Nazareth Jesu Christa min thengtah a pat a nakoma katao ahi. Amen. Ready ta, ready ta, ni kipost ta. Ready ta, ni kipost ta. Keng pa nem photo a. Photo a kipost ta ni kilo. louva, tol thing pah bang na ngol hitam. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na insung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Insung mite silung mitin ahung lange. Na dam lai a na toh ga ho, na lai jon cheng le chun na jo, jai tha pat bang a nem gam tai. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na insung mi gol le paite, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Na dam lai a na kitepna, na gol ngai cheng. Tuhin lunglai gel bang a da, Pakai anga somai kim ding, tilou lei a lamdang umlou. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na insung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Kikhen louna khopi nom chu, gol in jon jeng ta jongle chun, na insung mi gol le paiten, ka ngai uve, ka ngai uve, thangvahna kon hin ve un. Leiset gol ngaite, kikhenna dingin, kol ni nou a soh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chunga hin lungmonna kijoh kit tai, damsel un, damsel un. Leiset chung